республика бюджет же 2 миллиард тенге үсіне. Федерация бюджетін және регион зін ядаландырма хушма ұқша келіне. Ол жынова бай министр зен кабинеті ежінде. Шапламай ба федерация бюджетін жән күшін ұқша денге вуниге миллиарда икшер миллион денге бедан лашны. Бюджетін пызық пайне социалы білдер шлі ойду зенет от сабамадыға клеш. Шем кезенде вишчимыш егітлара хачай шуралыны жын, у их серен дюлеме 2 миллион денге яхындыға клеш. Шамрых шем кезенбе вырши ветеран зене бурнмалы шуртер беде вишчермеде жағын жүхлек пықса хуным. Сывлық сықлавды дымне адаландарма улчер миллионы яхын. Пызық пайы онкология диспансерин хирургия комплексне жеклеме. Чи пызық пай бара агропромышленности дымне адаландарма. Министерзем халықшын тевір білдерішлі ойду да хускатреш. Бұл нумай хваттерлі шурсенете пренью засыбе жығынна. Федерация закуни бекелі жүлін бады сенете пью завшын сағалдарақ тюлеттерме, еба жақта тюлеврен хадарма балартына. Унчен дюленін квитанцы земдорах ұқшана кайала давыр забарыш. Шакна вали республика бюджетін чен херхшиджи миллион денге герлі болі. Республика Галарым вали Татьяна Раевская, Ольга Пырычкина, Сергей Рябчиков.